Yan, good morning. Na sila patik panting. O patras la kabuok. Upat la kabuok. Per. Za. Ikaw ikatulo. Tambok naman kita na sumod na kita na hindi ka na kita na baye. Dito po yung sakon. Ikaw naman to. Ito ba? Dapat yung pulubot. Pa! Ito pang pa! Wow, tayo. Yate na bata. Piting lubot oy. Resulta panting.